Yaruina pamserhaolu. Ishi thuikahai Sunday chili, ithumna Father's Day wui mangā chili, Second Chronicles li kakatangna. Second Chronicles hi chapter 36 khaleina. Chapter 36 chiwui khanaowa verse kathum mati chili, matailāk eina aja ithumna tamngarumki kaji, Ezrawui haokaphok awui opening statement chi khanaowa chieina kupkasang chieina ngaraichā kajina. Chi matailāk eina Chronicles li kupkasang hi Jeremiahwui ming panlaga, Jeremiahna zingkum 100wui mangāli hāngmarān kahai, Israelnaobing hi Babylonli zingkum 70 vāpamlaga, 70 peihaiakha Varivarana lumashanmida hanungluira kho kajipa chi, ithumna Jeremiah 29 wui 10 li kapā samphanga. Ithum kachungkhana 11 hi ningchāngnā kajila. Chieina ithumna chi memorize sālaga, Varivarana, ina nali theiya, I have a good plan for you. Nali shimānkhavai maningmana, kha nali promote sākhavaina kajipa chi khuingailāk kajina da. Kha chiwui mangāli, zingkum 70 ngaraiki kaji chi. Chiwui mangāli, zingkum 70 athumwui sharuk samphangki kaji pangda maphaningmana ithum. Kha chiwui context yanghairakha, 11 chi 10 wui following pana. Chieina, ana zingkum 70wui thili, athum hi hanungluira kho kajipa hi, Varivarana kathāda hanungsakra khala kaji, zingkum 200wui mangāli, 200 years. William Pettigrew longna Tangkhul ngaleili kharā hi ara zingkum 100 kalāngkahaina. Ara 200 kajina, ara zingkum 80 chu khangarai vāphuki kajina. Thākha 80wui thili rāshokki kaji hi chukmajuingra. Varivarana awungawui aming eina tangda mention sā kajina. Ithumna Isaiah wui 44 wui 28 chili pā, kala 45 wui 1, 2, 3 chili pākha, Cyrus awungawui aming hi zingkum 200 mangāli mention sākahai kaji hi, Varivara hi Varivara lāka. Varivara hi semkhami Akhava lāka. Hiwui sovereign, thāda ruler khamunga chi ana. Thotchan hi Varivarana sema. Iwui nawui kaphaning decision wui alungli pheikar hi kazat thāsālala, overall okathui katonga ngathāda khalei kazat kaji hiya Varivarawui supervision wui alungli, Varivarawui khamungwui alungli zatda khaleina kaji hi aja Ezrawui Bible hi kapā tharanla ithumna kathei samphanga. Ezra kajiwui aming pava, awui kakhalat pava help, khangachon kajina chi. Kha Ezra kajiwui aming hi Azariah kaji amingwui shortened form, shusang kahaiya form na chi. And Azariah kaji pava Yahweh has helped. Prohona ngachonmihaira kajina. Chieina Ezra jiakha khangachonna kajina chimo. Chieina Ezrawui lairik hi kapā chitharan, Ezra kaho mipā hiya ngalāngda marāzangmana. Kha ava arama chapter 7 shong rāzang rāsāra. Khare chapter 1 eina 6 hiya khangatei mibingwui maramli, ali rida kazatbingwui maramli hāngda lei. Hili matailāk eina Cyrus li Varivarana wuklung rāngatha khangasak kajiwui maram pava, Varivarana ana kapangkahai awui ram hi rampho ngasakhai hi maram lei. Hi Israelnaobingna morei kasā vang eina phaningkhuikhavai kajina. Kha Varivarana permanently rampho ngasakhai yangkhai kahai maningmana. Varivarawui leikashi chi Israelnaoli leifui, kha thāsālala period akhava athumna kasā chiwui athei chi athumna hatphalungrali. Chieina athumna zingkum 70 shukha ara chili vāpamkahai tharan, athumli Babylonwui awungana, Medeswui awungana mungsālaga, ara khangachei kharā kaji Persiawui awungana rāmungkaphok kaji hi, Cyrusna rāmungkaphok atamli Varivarana phaningung khangasakna. Chieina Varivarana phaningung sāhaoda Cyrusna, ili Varivarana matuimihaira, Jihudinaobing, Jewish kaji aming hi Judahwui shimkhur eina, khareli Israelnaobing laga, ara hiwui eina thuilaga Jewish kaji tui hi, aming hi shichinphok kajina, kaja Judahwui shang eina kashokbing hilina hi. Chiwuivang eina ara athumbingwui ngachaili Varivarana ili phaningung ngasakhaira, nathum maphaningungra khala yo. Nawui Varivara nali hili khuikharā pa chi, ana ilila matuida leida. Kha nali mamatui, naramnaoli mamatui. Naramwui Varivara china hāngda, nathumli naramli unglu chimo. Laga naramli Varivarawui temple ungsākaolu chikho. Chieina awunga akha sāda, ila ali yangchiya. Awui kahāng nganāra. Chiwuivang eina ana sālu kaji chi, aja ina yarui katongali declare kasāna. Ungkhangaibing katonga ungkhalaiulo. Laga chiwui khaungwui expenditure ina shokmisera. Laga rā nathumwui Judah ngalemli khalei, chiwui Jordan wui atungshong leida khaleiwui thāda resources bingla shichinkhavai governor bingla ina hāngmiser haora da khangahot chitharan, ithumna kaphaning thākha mathānthup eina mi kachungkha ngokshok rāsāmarao jina. Kha kachungkhala mashokmana. Avavu khanani, avavu khani shoklaga, athum mi 50, thing 50 shukhamang, thing 50 makāchaomana, thing 90 chishat kateokha lāngda, 50 kānai kajina, Varivarāwui mangāli, Varivarāwui manglāna stir sāmilaga, Varivarāwui akhon chi nganālaga, aramli phaningunglaga, Varivarāwui kathara shim ungsākāluira da mayālaga, athumna phei karphoklaga chili Zerubbabel long, Joshua longna thānlaga ungkahaina. Laga athumli unglaga ungkhangasakwui purpose chi nganaochao eina ningli mathānthupthup eina unglaga, athumwui ot chi tarai tāser hailaga, kachichāwui thangthang mang maningla, kha khareli Babylon wui awungana church wui lungli, temple wui lungli kathara sinā khong hi Varivarāli sheba kasāli shichinkhavai chi, chāmmangkhavai shichinlaga, awui naomayara thikahaiwui tengkotbing chila sangmiserlaga ara Jerusalemli khuiunghaolo da, pheisābingla sangkhami katonga chi phungkhuilaga, ungrai tāhai phunglaga, mangasāmla, athumna, athumwui shim masāranglaga hanphut pam sākahai chi altar. Chieina Jihudinaobingwui vangva, phukaphayāwui hanphut pam hi athumwui religious wui center na. Ithumwui vang aja cross hi ithumwui dharmali central sālāk kahai akhana, symbol akhana. Chithākhameina hanphut pam hi, chiwui eina athumbingna Varivarāli phukaphayāwui ot chi chili ungshung kaleoda altar li semkhuilaga sāphokwui shim. Laga chi phuphayāhai phunglaga ngalāngda atam mazangngasakla temple wui foundation va hi ungrungphokwui chi. Laga foundation hi rungkup kahai tung chili zingkum khaniwui alungli chi sākup kahaina. Da chi sākakup tharan ringphālāk haowa jida. Kha ringkaphā chili khanuithotbingwui ringkaphā akha, khararthotwui ringkaphā akha. Khararnaobing, khareli mathirang kajibing, ara chieina khaungbingla, kala hili taikahaiya suikashu, chungkhamei khamathābing hi kathembing hi tukvākahaina. Makazangnabing chi haikahaina. Kaikhana Egypt shong tāthuikahaina. Kha hili leida khaleibing chi manatlaga chiwui alungli, khareli Babylon awungana Nebuchadnezzar na marākhuiranglaga, temple marāsākhairanglaga, temple chi theikakhui mibingla foundation laid kasā chili ringkasā zangwui shimo. Chieina athum akhum khani sālaga, khararnaobing chi malāk eina chap haowa chi. Chieina khanuithotbing chila malāk eina chap haowa chi. Khararnaobingna chapda khaleiwui maramma, aja athumna sākāda khalei foundation hi, achonthang athumna theikahaiya, Solomonna sākākahaiya temple chili compare masāpailākthumada, a quality chi inferior sālo. Chiwui eina athum wukkhanang lāk eina chapa chi. Khanuithotbingnava atam hiran kahi temple kaji maleila, ara chili miwui ngaram, ngaleili raithākahaili apamlaga, Ezra longna synagogue haokaphok chi maningla, temple kajipa hiya matheithumada, athumva mathānhaoda chapa chi. Chieina kakhanang eina khamathān khaniwui kachap hi makhamanat tharan, athum thāda panglāk eina phongshok khangshokwui akhon hi khongnainaoli shāvāser haowa shimo. Chieina ya, hanungkahaibing hi kathā chikla da athumna akhayang tharan, athumva temple sākākhavai vang foundation kuphaira kaji theilaga concern leilāk haoda, Jihudi kaseng makhaning, Assyrian naobingna khuivākahaiya Samariawui naobing, athum hi lākhot manathailaga, breed senglāk kahai makhaningbing hila, athum hi Jihudinaobing rālaga, ithumla nathumwui Varivarāli shitsanga, ithumnala ngachon kaida rākapo tharan, Jihudinaobingna nathumwui sharuk mazangmana hi, Varivarāna ithumli kakachona da, athumna rākakapo kaji hi athum kachangkhat Jihudi maningmana, Varivarāli sakta makhuimana chi theihaokida, mamanat kharomluivai vang, athumwui khangachon chieina tangda athumna refuse sāhaowa shimo. Chiwui vang eina hibing hina mobilize sālaga, ara temple sākāki kaji hi, hili panglāk eina rāhapkhano haowa chi. Laga ara Persia li leida khalei awungabing hili, athumbingna letter kapivālaga, hibing hi kharewui archive li yanglu, laga khuishok yanglu nashiwui record chi, khare kachānglila Nebuchadnezzar na matukkhuiranglaga rebellious sālāk kahai group na hi, Athumli pangsakluihaiakha, athumwui Varivara hina ngachonthuihairakha, hey, chili leida khalei Persia wui awungali mapamsangluimara kho, tax khami chi mamiluimara kho, chieina ning ngasālu kaji hāngsang khaninglaga, atam akhali athumwui shim kasā hi rāhapkhanolaga temple chi sāhunhailaga thāhaowa jina. Chi Israelnao kaikhawui vangva, athumna kakham chiwui vang mang maninglaga, excuse akha sālaga, Varivarawui shim sāki kajili chāngna thuikahai, masālu jihaora kathāhaora da pamthuihaowa jida. Pamthuikahai hi 16 years, zingkum 16 hi thāda complacent sālāk eina pamva Varivarawui shong. Kha athum kasā eina pamla jiakha chi maningmana. Kachichāwui shim kasāva mangasāmmana shimo. Laga athumwui shimsak hi, ara chieina hanunglaga, miwui khangachon khuilaga, awungawui khangachon khuilaga, kachichāwui shim kasā kaji hi, lan khuikashok kaji hi, athumna ceiling chili yangkālaga chānjam sāda hānga. Maramva ceiling chi mathālāk eina sāsangda khalei pava, shimwui quality pa chi kahāngna. Chieina kachichāwui shimva mathālāk eina sāhailaga, Varivarawui shimva sakta makhuithumana jihaoda, chithāda pamda leilakha, ithumna Old Testament wui kakatang shong Malachi wui mangāli leida khaleiya Haggai eina Zechariah long hi, chiwui atamwui marān sāsālamo. Chieina Haggai longna rālaga Israelnaobingli rākahāng chi hithāda rāhānga jida. Ya, naramnao hiya zālala makatho mi thāli kho. Ngavailala makhalum mi thāli kho. Naramva otla sālākli kho. Kha nawui naramwui khangaran kasang hiya heitsi khavai vang ngalan kasang thāli kho. Kazā khamang mangasām, kathola makhangavā thā restlessness chi. Khangavaila mangasām, lumkahaiwui ningkashi ringkaphā kapen matheilākma. Ngaran kasangla lei, makachipsang theimana, mangarung theimana naram hi. Thāda pora akhur khawutli heisanglaga, nana phamsang mamān, kazatthui mamān kahai thāli kho. Akhashida nganinglu, laga chukmaja yanglu, nawuili khi khayon leihao, khi kasoi leihao. Masāngrang kho, zingkum 19 mang fu kho. Ara miwui ngaleili raithākahai ramli vālaga, khisāda chili vā kaji, Varivarali sakta makhuila meomali sakmeida khuithuihao. Okathui otli sakmeida khuithuihao. Okathuiwui khayā chi phāthuihao. Mashun bichar chi Varivarawui eina mangasunkhuila, ringphāphā kajiwui vang eina Babylonli zingkum 70 pamlaga, hanungda zingkum 9la makārang kho. Thakna malaili kho, naramnaobing hi chukmajalu. Nashiwui priority nguihaira haida, kajipa chi rākakashir chitharan, athumbing china Zerubbabellila Varivarawui manglāna rāshinon kālui, Joshuala rāshinon kāluilaga, ramnao katongali kazip khuishoklaga, taongarā, maningmana, ithum chukmajaluishitsa. Iramwui kharing kharak hi yangsana. Ithumli khangarin kapen hi maleimana. Ithumli yangrālaga ngasām kakhui chingri kahai kaji mathei kachang thura. Varivarawui ningyāng makhung phalunga. Chieina ithumwui priority hi ithum reshuffle sālui phalungra kaji hi hāngngaroklaga mamashunga. Kha khi eina sāsi, Varivarali khorumkhavai shim hi sākakhavai, hili number one sāngaroklaga, kachichāwui kashap chi khuishokngaroksa da, zingkum matiwui lungli athumwui kashap katonga chi khuishokngarumlaga, temple chi sākup kahaina. Laga chi sākuplaga dedicate chi sāhaoda. Chi dedicate sākahaiwui thili, Ezra long hi kasāng kakep kasāng khalei china, hanungrā sāchina. Ezrana chili khaung atam chiliya, Israelnaobing chi chili pamlaga zingkum 80 kahaira sāchina. Nehemiah eina Ezrawui account hi zingkum 100wui alungwui history chiwui record chi chili haida khalei. Laga ana hankhaung chitharan, awui ningli chili ungzanglaga wukkhananglāk kahai akha chiya, a ungzang khaleoda aramnaobingna rālaga rākasot ti shimo Ezrali. As Ezra yanglu, ishiwui kathānbing hi, including the priests, priest bingla zanglaga, nawui ain mamayonmana. Matailāk eina athumna chiwui atamli kaikahai maram chi khikhala jiakha, Varivarali makathei mibing eina Varivarali kathei mibing hi ngarumda okthuithui haoda, athumwui azam aram asak avat kaji hi ngakhei khangkahai maleiluimana. Compromise sālaga ringsera. Kha chili serious sālāk kahai Varivarawui mikyanli athumwui crime akha chi khikhala jiakha, Varivarali kathei mina Varivarali makathei mili khuihao. Varivarali kathei shanaona Varivarali makathei mayarnaoli fuhao. Chieina Atam chitharanva, yur akha ngakhei khang eina yur katongli somikhavai vang semkāda leihaoda, Varivarāwui ningyāng makhaung kaji hi maringphālāk thumate. Chieina Ezrana awui phon hi sherkha khailaga, awui kuisam maningla maolaga, ana maphāzāla, fasting sālaga, Varivarāwui mangāli ana kahāng tui chi khi hāngkhala jiakha, ya, Varivarā, khayakna phalunga jite ava. Ana kahāng chi, Varivarā, I am too ashamed and disgraced to lift up my face to you, O God. I zang, ina Varivarā da nali akui khāngkā kaji i khayakna phalunga, maishina phalunga. Maramva, iramnaowui ning makatong, iramnaowui ningkashu, iramnaona moreili leishilaga nali maleikashi, iramnaona miwui akhon mang nganālaga nali akhon makhanganā kaji hiya, ina Jihudinao akhana chi sālala, ina ngarumkapama iwui nana hokakhuiwui mahut eina nganingkakā tharan khayakna phalunga kajipa chi ana soso chaplaga Varivarāwui mangāli seihā sāda shumme jite. Laga chili Ezrana seihā sālaga, Varivarāli morei hāngphatlaga, ana awui apāng chi kating shoklaga, Varivarāwui mangāli, Varivarāwui shim chili leida leilakha, akha rāta, akha rāta, akha rāta jilaga, Jerusalem chili puiting eina mi katong rālaga, rāchapser thihaowa jite. Seihā rāsāserlaga, ning rāngateiserhaowa jimo. Laga chi, ning ngateikhui kahaiwui thili, athumbingna decision akha khui. Ta kathāosi, iramnaona sāda khalei acham aram hi yonphalung haira Varivarāwui mangāli, mashunghaosa kaji eina mi kaikhana, ta hi athangkhawui tui maningmana. Chi confuse sāhaora. Chieina ishi committee mathālāk eina kapangshokhaosa, atam misa da, athumna committee chi kapangshokla committee bing hina, avāva chi list chi khuitā mamānlaga, blacklist li kazangbing katong chi hokhuiserlaga, mathālāk eina counselling milaga, shimkhur avāvali chān ngacheklaga, kachāng kathum zangni chi, kachāng kathum kapei atamliya, list li leiser haisāhaoda, chithang zimiksho chili, Varivarāwui mangāli cho, Varivarāwui ningyāng makhaung, kala Varivarāwui mangāli khayon china ritmeiya. Arui ithum emotionally, physically, ning sāchi khangarok kachot china kakhanina. Kha Varivarāli ngapak chang ngapak kahai china number one na. Chiwui vang eina, Varivarāli makathei mi katongwui eina Varivarāli katheibing chi ngapak phungra da ngapakserra jite. Aruiwui context eina phaningvākha maphaningrarmana wa. Preivanao ngarābingli, Varivarāli makathei Jihudinao unglu da chihoki kaji hi. Agarli china, iya Varivarāna hoira ko da chihoki kaji hi. Ningva thāda sāchina zangki jite. Kha thālala, atam chitharan, athumna Varivarāli thukda ning khangatei chi, chi vāshungda ning ngateilaga, wuklung eina ning ngatei kaji chi, awui wuklungwui emotion hili sherkhak kajila. Ngashei kachang jite. Laga Ezrawui aming chi marāluilākla, arama chapter 8 Nehemiah li rānaora, khanao Sunday li matuira jipa jo. Chapter 8 li rānao. Ana khiwui vang rālui jiakha, hiwui reformation vang rālui jida ai. Ta chieina hili Ezra kaji mayarnaopa hili yanglaga ali kathāda zingkum 7, 8wui thili, hili khiwui vang chihoung jikhala jiakha, awungana ali azak kathei hi khangateiwui vang matheimana. Kha awungana ali azak kathei hiya, a hili Varivarāwui thangkhameina ngayura. Varivarāwui tui hili a leishilāka. Varivarāwui tui hi a munlāk eina thei jihaoda, awungana awui azak theimiwo matakhak haipa. Chiya kathukta leishi jite. Laga Israelnao ngachaili matailāk eina ana Babylon li awui sākasā ot chiya, Ezra had devoted himself to the study and observance of the law of the Lord and to teaching its decrees and laws in Israel. Awui thāda full-time ot, awui khamataiya kharingwui kakhalat kajiya, Israelnaobing hi ain hi tamngachithei kaji chi, china khamataiyana. Chieina tradition na kahāngva ithumwui Old Testament wui canon hili athum shākha maku sukhali thānlaga, haokaphokli athum kachi mameina khamatai khala Varivarāwui ain khala kajipa hi, hipa hina kathānna chi shitsanga. Kala athang ina hāngkahai synagogue, athum vangva worship sākhavai pamang maningla, ithumwui morung thāda, Nagawui kacham thāda, athumwui khanuithotbingli tamchitheiki training mikhavai apam chi synagogue chi akhana da. Hiwui haokaphok chi Ezra hina thānlaga haokaphokna da tradition na hānga. Laga ana kachangkhat Varivarāli leikashi hi aja ithum shimwui eina tāda khalei, ithum city li pamda khalei, ngalangzārda khaleiya, athang ana hāngkahaiya yurbing chili, ithumla inclusive sālaga chukmaja yangra. Kayākha tekmateira to, nawui boss china nali ot sāngarumrumlaga nana khikha mahāngla, pa hi Vareshina. Na Varivarāwui tuili leishida lei. Na Varivarāli seihā sāda lei. Na Varivarāli khangacheewui acham aram ringda lei da, Varivarāli makathei mina khamachut kaji hi pangshap leilāk kahaiya testimony chi aja ithumwui vangva china da ve. Ithum kachungli mina church li vāi da mahāngakha, Vareshina da mahāngakha, ithumli nganaida pamda khalei shim akhavābingna ithumli yangakha, acham aram otsak kashai kasak sāri eina yangakha, Varivarāli khangacheeya Vareshina kaji matheirar kajila. Thāda ngaphat ngayatlaga Vareshili chipatpaila da rālu da strike sāda chi shokrāsākha, yo, Vareshila kachungkha leilamo da theilapai. Kha kharing kharakli, nali ngayur zatda khalei college naobing chi, high school naobing chi, nawui shim akhavāpa chi, nana sāda khalei otpamwui akhavāpa ngasotnaobing, colleagues bing china, na khipāna da theilaga nali khiwuivang khayāshi do? Ezrali ordinary mina maningla, awungana khayākashi akhamang chiya. Hipa hiya Varivarāwui thangkhamei ngayura. Hipa hiya Varivarāwui tuili shitsanga. Hipa hiya Varivarāwui tuiwui kahāng nganāya kajiwui vang eina, yur katongawui vang awui tui chi ngasāngasak khavai. Lam matakhak kahai pava, awungana ali khi hāngla chi unglu. Laga chili magistrates bing, administrator, justice bing, judges bing, nana ungkapangsanglu jida. Ana ungpangsanglu jimo. Laga kachikathāna, whoever does not obey the law of your God and the law of the king must surely be punished by death jida. Banishment, banish kasā akha, punish kasā sākathat akha, confiscation of property and imprisonment. Kachikathāna nawui Varivarāwui kahāng manganākha property la ngapaikhuihaolu. Kaikhaliya shaothathaolu. Kaikhaliya raithaolu. Yangra hithāda hāngpaila. Maramva, awunga hi ngaleiwui, awungawui ain ana munglaga Persia chirikwui theida khaleina jila. Kha hili ana honor sāda khalei mayar hiwui integrity khalei chi, matailāk eina Varivarāli khangashitwui apongli, kayākha chuida, I mean, awungana khayāshimi khalei jida. Laga awungawui eina chikathā honor chi samphang kahai tharan, ana khi hāngkhala jiakha, "Praise be to the Lord, the God of our fathers," jida, "who has put it into the king's heart to bring honor to the house of the Lord in Jerusalem in this way." Malāngsoluisila. Ithumni chiya, as, hili ithum akhali Prime Minister na, Ravi jo, rālu, Nagaland li chang, na hi unghānglu jina chiya. Nagaland mungshungranglaga ithumna chuiki chiya. Makonglui tāpai jila. Chānjamwui tuina. Akhava akhana azak theimilaga, nali honor sāhairakha, millionaire akhana nali recognize sāhairakha, thāda Union Minister akhana nali khayāshi jiakha ithum kayākha hakto, balloon thāda hakshokla ti chang. Hili awungana, ngaleichiwui awungana, ali hili khāngkakā chitharan, awui khamathā chili ana recognize sālala, lāngkasowui sharuk machangla, Varivarāli pamsangsaklaga, Varivarāna shokkhangasakna, Varivarāna ningli sangkhamina kaji. Ya, ithumwui church li hikathā khanuithot lairik kathem shokngasakngai ko. IAS officer akha sālaga chang. Nali politician bingna yanglaga, nawui seniors bingna yanglaga, na hiya North East eina rālaga na ngatei phalunga. Khangatei kali ngatei. Chiakha, na hi Varivarāli kathei mi akhana. Nawui acham aram hi ngateilei kaji hi. Kayākha hakra do testimony hi. Ithum church kakā, Varivarāwui mangāli rākhokharum kaji atam hili, Varivarā chili ithum priorities mamido. Thuikahai atamli nawui mirin phaninglu, iwui mirin phaning yangsa. Iramnaona leida khalei mirin hili, aja haklāk eina Varivarāwui mangāli ithumna suitākahai akha chiya, Varivarāli sakta makakhui hi, hāngchingaroka, nanala hāng, inala hānga. Kha thālala, ithum hithāda mic sanglaga kahāngpa hi theihaolu. Nana ara mashimli unglaga, nashi shimkhur ungpamlaga, nawui ngasotnao circle bing chi ngarumlaga, nathumwui chān khangachekli, nathumwui phāzā khangarumli, nathumwui ot kasāli, nathumwui dedication chili, kachili center sākhala, kachili focus sākhala kaji hi khayang tharan, ithum kachung hi Varivarā hiya peripherally, ayarli shokthuihaoda. Ithumwui khararchan kasāli Varivarāwui church sākakhavaiwui vang, ithumwui khao khamā kasangli Varivarāwui wungram reisangkhavaiwui vang, ithumwui talent hi kapeo khayang tharan Varivarāli tekmateikhavai vang kaji kachungkha malei chithā ko. Aja Varivarāna ithumlila hikathā atam hili phaningungngasak chiya. Hey, Varivarā chi khamunga akhavālāka. Varivarāva nawui mirinwui history chili singmida khalei Varivarālāka. Aja nana kakhanang apamli kapam hi katang maningmana. Nawui vang ana plan lei ko, rārāda khalei zingkum 60, 70li na thihailala, ara achāwui vang plan leida lei ko. Kha Varivarāna hi ungshung ngasak mamānlaga, phaningkhui ngasak mamānlaga, akha thihao, akhali hānghai, akha thihao, akhali hānghai, hānghai jilaga, kharingnaobing china Varivarāli nganailaga maringlāk kaji khiwui vang khala chang. Chānjam sāda aja ichiwui vangla haklāk kahai challenge akha ya. Khorumvai shim maleimada miwui shim mashālaga kapam kaji convenient masāthāda khanui nganuimeikap china, rānaomeikap china, rārimeikap chi ningli hi feel sāda leida. Kha marakhali process zatda leila, maungshungdala, government na mamila kaji hi marakhali thāda relax sākhangai sākapaila la. Kha athumwui contact li yangni kaja, ithumwui minister bingla Varivarāna ngathira. Khangateibing, khamungabing samphangngasakkila ngathira. Kha nawui part li, naramwui part li, kasaina pampaila, kasaina pamrala kajina. Chieina ithum katonga hi, aja hikathā atam hili, Varivarāna apam hili ithumli haimihaokada, ithum hi ngakhei khangkahai horshokhai miyur ngasāhaokada, ithumwui mirin ya leimamangli muzat phāphā kaji mirin maningthukada, kha Varivarāwui mingli shākhi sālaga ali misanglaga, church wui lungli kharinga miyur sāhaokada, ithumna kharinga apam hili mi khangateila Varivarāwui naona chi theingasaksa. Kala chimang maningla, inina sāran sākashap pāngpok kapai vāshung kapai apam chiliya, ngachang kachat maleila, mei kachui thāda chuikāshonlaga ot sāshonsa. Varivarāna ithum katongali masoila, ithumwui manglāli mathingasakla, chuikāngasakra, manglāwui atheila matheingasakra, otla kachungkha sākhuingasakra kaji hi, ina aja ngashun message sāda katom sanglaga hili tanghaoga. Varivarāna somisāranu.